Do you remember that we plant seeds with our dreams? Well, now it's time to harvest. ¿Se acuerdan que plantamos las semillas? Cada una de ustedes había plantado una semilla, un sueño. Lo estuvimos cuidando desde abril, mayo, junio y ahora julio, la cosecha. ¡Qué maravilla! Vamos a compartir esto. Y de estas semillas, nuevos sueños, nuevas realidades. From these seeds, new dreams, new realities. I love nature, the abundance. Amo la naturaleza, la abundancia. Adiós. Nos vemos el miércoles. See you on Wednesday.